Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Nawmaf-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq jawrshar dov jeq javluf laer aernaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf Kalizaq-euq daefzir lafkhoer aryaer huiq-eu buir jeq garkawv-anr tafler-awr nae par ghaq par bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, iqnan Kalizaq laer tiqjawr maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur janlar-eu tsawrhaq deuq buir-ir jeq za-euq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar, ngar buir jeq za dzeur ma laer maqsiq duq ni daef-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq khawf tsaq-awr, hawr nae-euq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu nawq-euq aqyuif aqnyir deuq gharduq khawf nawr hawr ngar tsafgaq-ir nyani gharduq ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf-anr maeqnaeq mawf-eu garkawv kawv ma heulof-aer uqdzan taq-euq ma. Garkawv kawv ma khoer-aq, aqdui buq-ir jeq za-euq tsawrhaq deuq, aqdui aqjeq-anr nae buq-ir-eu la? Aqjeq jeq-anr nae buq-ir-eu la? Buq-ir-euq laer ngae tiqjawr, aqjeq-anr nae buq-ir-eu la laer-eu, aqdui ghaq bifnaeq mawf nya. Teumirnae nawr hawr ngar, ngar buq-ir jeq za ma laer aer nya-eu tsawrhaq deuq, siqduq-eu tsawrhaq deuq, ngar aqjeq-anr nae buq-ir-eu gar aer la laer-eu, nawr yasiq nya-eu mae. Ardanqbae-eu jeq, iqnan Yeqsur Kali jan-anr, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq deuq buq-ir jeq za-euq mae. Aernar khoer buq-ir-eu khoer aqjeq-anr nae buq-ir la laer aer ngae tiqjawr naqbar tiq-aq, iqbax-anr nae buq-ir-eu mae. Nawr hawr ngar Yeqsur Kali-anr jan nar, iqbax-anr nae buq-ir-eu mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-euq banq-eu mur-eu deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq ma. Aqyawfmaf mr-euq iqbax-anr maqnoeq taq laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Heu-aq, Yeqsur Kali nae lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqyawf-euq siq yoerle dawqtawvluf iqbax tiqshawr jir-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax-anr nae buq-ir-euq mae. Iqbax-anr nae buq-ir-euq mae laer heulof-aer siqduq kar-eu. Nyiq dawq tiqdawq, aqjeq-anr nae buq-ir la laer aernar, yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-eu mae. Miqyaer nuima paer-eu jeq, Miqyaer naeq-aer kaq-ir taq-eu jeq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr iqbax baqdanae yarkhaq dar-awr yashir paq-aer siqbuir nuima ya-ir paq-aer ghae-eu jeq khoergar nae buq-ir-eu mae laer aernaeq mawf mir-a. Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yashir taef-a laer yarkhaq dar-eu jeq-anr nymq-mr maqpar yadaq mae. Yarkhaq dar-eu jeq-anr nymq-mr maqpar yadaq mae. Aqsur ghaq nga jeq laer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq saflar lafkhoer hageuf anr-eu dzeur-eu deuq tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf shir-eu jeq-anr maqpar yadaq-aer, yarkhaq dar-eu jeq-anr nymq-mr maqpar yadaq-euq mae laer, Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq dawq teu-ir lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Teumirnae ngar buq-ir jeq za ma laer ngeur nar, ngar-aq yarkhaq dar-eu jeq nae buq-ir-eu gar aermawf-eu mae laer siqduq kar-eu. Smr dawq tiqdawq, nawr hawr ngar aqjeq-anr nae buq-ir la laer nar, naef-eu baoq-anr nae buq-ir-eu mae. Naef-eu baoq-anr nae buq-ir mae. Naef uvlanr-eu, naef-eu moqdzaq kageuf-eu, naef-eu naqgha murgha gar nae buq-ir-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 8 heulof-aer aertaq-euq mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq naef sanqpaq-euq zaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef sanqpaq yawbae ngae nae iqbax mrluf mae. Khoermirnae, naef sanqpaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer Miqyaer-euq Zaqmar dovle-euq mae. Naef sanqpaq-eu gar mrluf sharluf dawqtawvluf-anr lavcawv gharduq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Mirtsaq khoertav daefle-awr aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae nan, hawr-eu aqyawf daeflar ngae nan, naef-eu baoq, naef-eu mrjeq sarkawv dawqtawvluf-anr aqyawf lavcawv-eu mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq surghaq maqkaq, aqyawf-anr jan-anr Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf ngeur nar, nawr-aq naef-eu zaq maqpar ngeur mae. Aqsurghaq zaq pyeuflar laf aernar, Miqyaer-euq zaq. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq teugar nae kur-eu mae nar, Kali aernar aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur aermawf mae. Zaq aernar aqsurghaq aermawf, aqyawf-anr kharjan tsawrhaqzaq mirtsaqzaq deuq. Teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-euq zaq pyeuflar le. Pyeuflar-eu khoer-aq naef-eu zaq-anr nae dov-ir-awr Miqyaer-euq zaq laer aqduimaf pyeuflar shaw-euq ma. Oeqdawq tiqdawq, buq-ir dzeur-euq tsawrhaq deuq, buq-ir-eu jeq za-eu tsawrhaq deuq aqjeq-anr nae buq-ir nga aernar, shir-eu jeq-anr nae buq-ir-euq mae. Shir-eu jeq-anr nae buq-ir-euq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 6 nyir 13. Iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq-aq yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq byav zarzir yadaef mae. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 12. Zaqmar-anr hageuf-eu tsawrhaq mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Zaqmar-anr maqhageuf-eu tsawrhaq mqmaq byav zarzir daef-eu jeq maqza. Iqnan aqduimaf siqnya-eu tiqjeq, arlawr, aqdaq hawr irbav iqbax mr shaw-euq ngeur nar, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir shaw-eu mae. Ghawq-ir-eu mirnae aqgeu jeq keuvle laf aernar, aqyawfnyaf maqbyav zir daef-eu jeq-anr nae gaka-awr, shir-eu jeq lafkhoer aqyawfnyaf jawrluf-awr daefluf, mrluf sharluf, ngaeqluf tmrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoer-anr nae dawqtawvluf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir mae nar, nawr hawr ngar khawf yashir-eu mae. Mirtsaq siqyaq jir paw-anr de. Aerkhawf, aqda irbaf-anr nae jeuqle ovle zaq yawqghaq navluf khoerngae nan taf nar, saflar paw shir-eu lafkhoer daefluf jawrluf-awr, siqyaq jir paw khawf yashir luf-eu aryamq tsaq-eu mae. Aerkhawf ni, aryamq tsaqlar ngae tiqjawr Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Daefle-awr lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqyawf nae kamq shir-eu khoer-aq, iqbax lafkhoer yashir luf-eu shir-eu jeq teugar nae iqnan aqduimaf-anr yabuq ir mae. Teumirnae nawr hawr ngar siqsaq jir paw heu tiqnan yashir yawduq baw mae. Aerkhawf, dzer lafkhoer taq lof-aer, Yeqsur Kali-anr Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf maqpar yashir mae laer-eu aqgar yadzawr nga aernar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae laer aertaq ma. Heu-aq, aqdui Kalizaq jan-eu jeq aqyaer huiqdui dui-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Nawr hawr ngar-aq, siqbuir nuima lafkhoer yaq maqpar yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer uvlanr-eu mqtav mirkhanq lafkhoer Miqyaer-euq jawrduq-anr khoergar deuq-anr aqduimaf yajawr le mae. Khoer-aq, shir-eu jeq nae buq ir-euq mae laer aermawf-eu garkawv mae-awr de. Ngaq dawq tiqdawq aqjeq laer paraer mawf nga aernar, nawr hawr ngar buq ir jeq za dzeur-eu tsawrhaq deuq, aqjeq-anr jeq nae buq ir nga aernar, siqbuir lanma-anr nae buq ir-eu mae. Siqbuir lanma-anr nae buq ir-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof 20 yawnyir 14-anr nae 15 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer shir-eu jeq-anr maqaer, shir-eu mirkhanq-anr maqaer, miqdzaq lan-anr bafpuf-eu mae. Miqdzaq lan khoer-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Saflar daef-eu dzarlar lafkhoer maqbof anr taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr miqdzaq lan-anr bafpuf-eu mae laer. Miqdzaq jaceuq dofluf-eu yawqjawr navluf maqbyav zarzir maqmir ni dofluf-eu miqdzaq lan-anr aqsur ngaq-aer de, shir-eu jeq maqaer, hawr nae shir-eu mirkhanq-anr maqaer, miqdzaq lan-anr bafpuf-eu mae. Heugar deuq-anr yajawr ir-eu aqsur ghaq laf aernar, maqmuiq-eu mqtav khaer naef saqdaq Lucifer armaf deuq hawr-eu naef saqdaq-anr jan-anr aqyawf maeqnan cantae-eu yawqghaq navluf heugar yajawr ir mae. Aerkhawf, heugar deuq-anr miqdzaq lan laer aer-eu hmq-anr maqya jawr ir aqsur ghaq la laer aernar, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq daef-eu saflar lafkhoer tsawrmyanr bof-anr taq-eu tsawrhaq deuq-aq maqya ur ir-a. Teumirnae iqnan nawr hawr ngar Sanqpaq Yeqsur jan-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf maqngeur nar, siqbuir lanma miqdzaq lan hmq-anr maqpar yaga anr ir mae, maqpar yadaq-euq mae laer heulof-aer marjawv ni aerkar-euq. Ngar buq ir jeq za dzeur ma. Buq ir-eu khoer-aq ngar siqbuir lanma maqpar ya ir mae laer siqduq kar-euq-awr de. Kov dawq tiqdawq aqyaer zawr huiq-eu tmq iqnan, heu garkawv heukawv-anr nae nawr hawr ngar yawmuiq narhaq kar-euq-awr de. Kov dawq tiqdawq nawr hawr ngar aqjeq-anr nae buq ir laf aernar, aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-eu zanr nae buq ir-euq mae. Iqnan nawr hawr ngar arhmq ba paershuir-eu zanr tawq maqaer, aqkaq pawqlawq tawq-eu zanr jawr maqaer, aqgeu jeq-anr zanr tawq nae jawr maqaer, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu Kalizaq laer pyeuflar shaw-euq ngeur nar, dzeurlar ngae tawqka lef-eu dawqtawvluf-anr nawr maqpar ya tawq mae. Dzeurlar ngae lawrka lef-eu dawqtawvluf-anr nawr maqpar ya lawr mae. Aqjeq mirnae aernar, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-eu zanr-anr yabuq ir ni, aqyawf nawmaf-anr kakhof-eu mae. Piq-ir byov ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Aqyawf aqsurghaq nga, Yeqsur Kali. Aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-eu zanr-anr yabuq ir ni, Yeqsur Kali nawmaf-anr kakhof-eu mae. Piq-ir byov ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof maqngeur-a. Aerkhawf, aqjeq-anr ghoe laf aernar, aqyawf-euq mawrdo, aqyawf-euq ghawrmawr, aqyawf-euq daefzir, aqyawf-anr yawf lafyaq khoertav lawrnaeq-eu mae. Teumirnae iqnan nawr hawr ngar pawqlawq tawq-awr dzawr ngae nmr aqduimaf tiqhaeq maqtaq yaciv ya lawr ir, aqyaf ya lawr ir, lawrkawq-anr ya lawr ir, yawmyaq jeq ya lawr ir mae. Aqjeq mirnae nawq-anr naef guqdzaq lar nga jer, lavpyar sheu nga jer, hangeur-eu jeq ga nga jer laer heulof-aer aerlaf-euq mir aqduimaf aqkaq-eu zanrsanrkhof lafkhoer, ngar khawf teutiv-anr dzawr haw-euq ma, ngar khawf lawr haw-euq ma. Dzeurlar ngae, aerkhawf ngar Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr Sanqpaq Yeqsur jan-anr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf shawq ngeur nar, ngar teujeq aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-eu ngaqma gaqda nae tawqka lef-eu zanr maqpar mr ma. Nymq-mr keuvni ngaqma ngaqda khawf Kalizaq laer pyeuflar-eu mirnae, teudeuq-anr maqpar lawr maqpar shaer-eu mae. Aerkhawf aqgeu jeq-anr ghoelar lef-aer nar, Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-eu jeq-anr ghoe jir lar-euq mirnae, teumirnae nawr hawr ngar zanr khoerzanr arhmq ba-eu zanr taqpar-eu khof ler, laftuiv paf-eu jeq maqaer, larkur kurkhof-eu jeq maqaer, aqyaf saef pu-eu jeq maqaer, nawr taqpar janr. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, nawq-euq gharduq saflar kakhof-eu jeq bibuq-ir ni maqmr nya. Yeqsur Kali-euq siq taef-aer nawq-anr ngaq-anr bibuq-ir nya-eu mae awr de. Shifdawq tiqdawq, nawr hawr ngar aqjeq-anr nae buq-ir le aernar, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqjeq-anr nae buq-ir le aernar, zanrdawq khofdawq yaqkhaer yaf-eu jeq-anr nae buq-ir-eu mae. Zanrdawq khofdawq yaqkhaer yaf-eu jeq-anr nae buq-ir-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer heulof-aer marjawv ni aertaq-euq mae. Zeurlif khoertav yakamq shir-euq yawqghaq navluf yaqkhaer yaq gar daqluf-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, Kali-aq, aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaf-eu gar yadaq-euq mirnae, zanrdawq khofdawq dawq lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaf-eu jeq-anr aqdui buq-ir-eu ma. Zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaf-eu jeq-anr aqdui buq-ir-eu ma. Aqsurghaq jir nae Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq deuq, aqjeq baqdanae nga laer, Yeqsur Kali aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-eu mirnae, kamq shir-eu khoer-aq, lafyaq khoertav har kamq shir yawqghaq navluf yaqkhaer yaf-eu gar daq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer sawrtaq-euq mae. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr yaqkhaer yaf-eu jeq-anr nae zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq iqbax laer aer-eu jeq dawqtawvluf-anr khoerdeuq-anr maqbyan maqlof-eu mirnae, aqyawf mrbyan jir-eu gharduq iqnan nawr hawr ngar teudeuq-anr maqpar yadaq-eu mae. Teudeuq-anr maqpar yadaq-eu mae. Iqnan aqduimaf siqnya-euq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr zanrdawq khofdawq bif-eu khoer-aq, aqyawfmaf mrcaw nya mae laer bisiq gharduq maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawfmaf maqmr caw nya-aer, maqmr byan nya-aer, ngar maqmr nya nya, ngar ghaq baq-eu tsawrhaq nya, ngar aqjox daef khawf iqbax dovlar mir-a laer aqyawfmaf-anr toeqmaeq gharduq la. Aqyawfmaf mrbyan nya mae laer maqngeur-a. Aerkhawf, iqbax toeqmaeq gharduq. Teumirnae-euq yawqghaq navluf zanrdawq khofdawq mawrha jawr khoerkeuvni-aq, heujeq maqmr nya, heujeq mrnya mae laer aertaq-eu dawq-anr maqmr byan nya maqngeur nar, mrdzaeq-eu ngeur nar, iqbax laer keuvle mae nar khoer-aq, yarkhaq dar-eu jeq, yaqkhaer yaf-eu jeq pyeuf lawr. Zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq ngae nae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf zafkale-awr daefle ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq mr-eu shar-eu baqdanae Miqyaer nuikhanr shirni daefnya maqngeur nga laer aqyawf siqnya-eu mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-eu mae. Teumirnae aqyawf zanrdawq khofdawq dawqtawvluf lafkhoer bof byan, byanlarni aqyawf mrbyan jir mae. Teubaqda nae iqnan aqyawf kharjan tsawrhaq deuq-aq, yaqkhaer yaf-eu jeq-anr aqduimaf maqpar yadaq-eu mae. Zanrdawq khofdawq nae yaqkhaer yaf-eu jeq iqbax laer aer-eu jeq dawqtawvluf-anr, arsaq saq-eu yaef jeq tiqjeq, nawr hawr ngar Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqjeq-anr nae buq-ir-eu nga laer aernar, zanrdawq khofdawq-eu zaqkhav geufluf gar nae aqdui buq-ir-eu ma. Zaqkhav geufluf-eu jeq-anr nae aqdui buq-ir-eu ma. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 4-awr nae 7 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq-eu lafov kalanr taq-euq aqdui-anr zeur khof-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni aryamq keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar bi oe-euq mae. Zaqmar khoerghaq zaqmiqzaq-anr nae daefle-euq mae. Zanrdawq khofdawq-eu lafov daefle-euq mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar-euq Yawsanr aqdui-euq nuima lafkhoer bijawr le-euq mae. Yawsanr khoerghaq Aqba, Aqda-or laer kur-eu mae. Khoermirnae, nawmaf zaqkhav maqpar ngeur mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer baqdanae jeqbir khawf of mae. Tiqpov arsaq gar paraer ma. Khoermirnae, nawmaf zaqkhav maqpar ngeur mae. Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae laer hawsher. Zanrdawq khofdawq-eu zaqkhav maqpar geuf-eu mae. Iqnan aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae zaqkhav geufluf-eu 400 khof dzaeqni-euq 430 khof byanni aqyawfmaf zaqkhav geuf geuf-aer daef yaf dzawr yaf-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr nae aqyawfmaf-anr bi kurdov-aq ler mae. Arsaq saq ngae mir aqyawfmaf Baqsaqkaq bawq-aer janr mae. Khoerngae nan nae Miqyaer aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq bimawr-eu mae nar khoer-aq, Baqsaqkaq aernar buq-ir-euq, caevdzeur-euq, law-ir-euq laer aermawf-eu mae. Awr de, arlawr irdzeur-euq laer candzeur-euq laer. Aqjeq mr-aq, aqkar tiqnan Sanqpaq Yeqsur khawf khoerlof-aer mr-awr, yawrzaq-euq siq, yawrzaq-euq shaqjir dzaq-eu baqdanae yabuq-ir lof durni-euq lafyaq khoertav kamq shir-awr, Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq yabuq yalaw-ir mae laer aermawf garkawv mae. Teumirnae, khoerngae nan Irsaqleqlav tsawrhaq deuq uqbya byalar nar-aq, Yeqsur-eu gardeuv-anr Baqsaqkaq bawq-aer dzaq-awr, Yeqsur Kali-euq siq, aqyawfmaf-euq yawrzaq-euq siq naeqlar-eu bala-anr laef-awr nae yabuq-ir lof durni-euq, khoerngae nan nar aqyawfmaf zaqkhav artiv maqpar geuf-eu mae. Teugar durni iqnan nawr hawr ngar Yeqsur Kali janlar-eu shaw ngeur nar buq-ir dzeur-eu mae. Zaqkhav laer maqpar ngeur mae. Naef-eu zaq khawf maqpar ngeur mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Nawr hawr ngar teumirnae iqbax-eu zaq maqngeur. Miqyaer-euq zaqma laer marjawv ni heulof daef-awq. Aqjeq mirnae nar, ngar yawmyaq pov tsawrhaq tiq ghaq nav narhaq-eu mae. Nawr Miqyaer-euq zaq le laq? Maqngeur nar iqbax zaq le laq aernar, ngar iqbax zaq ma laer aqlaf tsawqgor yawmyaq jawr mae. Nawr ngar iqbax zaq maqngeur-a. Aerkhawf iqbax mr haw-euq tsawrhaq, iqbax lafkhoer daefluf-eu daefdzeur haw-eu tsawrhaq taef-a. Aerkhawf nawr Yeqsur Kali-anr janlar ngeur nar, nawr iqbax zaq maqngeur-a. Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw mae. Iqbax zaqkhav maqngeur. Miqyaer-euq zaq hawr-eu Miqyaer-euq jeqbir of khawf pyeuflar-euq ma. Awq de, teumirnae iqnan nawr hawr ngar buq-ir jeq za dzeur ma laer nar, nawr aqjeq nae buq-ir le laer aqcawq narhaq lar ngae, ngar heujeq-anr nae buq-ir ma laer uqshoe ngaq nae aer ghae-eu yaeqdzaeq heudeuq dawqtawvluf, nawr ngar yaeq aerkhof naeq nya-eu mae. Maeq khawf maeqnaeq-awq, dzaw khawf dzaw naeq-awq. Nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq puzaq, nawq-euq Kalizaq mur deuq-anr heudeuq dawqtawvluf maeqnaeq kar-eu. Nawr buq-ir jeq heudeuq-anr marjawv ni maeqnaeq nya ngeur nar, Kalizaq yawqghaq navluf huiqlar manrlar mae laer ngar jan ma. Teubaqda nae nawr ngar yagaq-eu jeq nawq-euq nuima lafkhoer zifdan ni ngar buq-ir jeq za-eu mae laer siqduq-anr nae daef kar-eu arlawq ir deuq-or. Iqnan kharya gaq-awr kharya narhaq yawqghaq navluf daefzir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq saflar paw huiqlar ni nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer jawrluf lafkhoer guiqlanq bifluf laer heumya taef-aer ghaq bif-awr arsaq-euq ma. Miqyaer bosav luf-ur.